Halo Sobat Sebuah Kisah, kembali lagi bersama kita Sebuah Kisah dengan berita-berita yang terbaru, terupdate, terpopuler, dan terviral. Jangan lupa untuk selalu terus ikuti berita-berita terbaru dari channel kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe, serta nyalakan lonceng agar selalu mendapatkan notif dari kami. Selamat menikmati. Sulit terlupakan kenangan indah. Luna Maya blak-blakan, Ariel Noah adalah mantan terindahnya. Dilansir dari wartakotalife.com. Begitu banyak kenangan telah tercipta, membuat nama Ariel masih membekas di benak Luna Maya. Luna Maya pernah begitu mencintai Ariel, begitu mendalam, menjalani kebersamaan dengan penuh kebahagiaan. Bahkan ketika Ariel Noah menjalani hukuman atas kasus prostitusi, dikabarkan Luna Maya masih tetap setia kepada sang vokalis. Dan kini Luna Maya dengan jujur mengakui Ariel merupakan mantan terindahnya. Hal itu diungkap Luna Maya di depan Nagita Slavina dan Paula Verhoeven sambil malu-malu. Pengakuan Luna Maya pun membuat Nagita dan Paula kaget, sebab keduanya tak menyangka kalau Luna Maya akan memilih Ariel Noah sebagai mantan terindahnya. Nagita dan Paula mengira kalau mantan terindah Luna Maya adalah Reno Barak. Dilansir dari YouTube Baim Paula, Jumat 15 Mei 2020, Paula Verhoeven mengajak Nagita Slavina dan Luna Maya bermain keju atau kertas jujur. Ketiganya akan memilih salah satu kertas yang sudah disiapkan oleh tim. Kemudian mereka harus membacakan isi kertas itu dan menjawabnya dengan jujur. Luna Maya pun kebagian memilih kertas kedua setelah Paula. "Aku pilih nomor 8 deh," kata Luna Maya sambil menarik kertas yang dipegang Paula. Namun, wajah Luna Maya langsung berubah setelah melihat tulisan di kertas itu. "Anjrit, salah nomor," teriaknya sambil menutup wajahnya. Penasaran, Paula pun langsung merebut kertas itu dari tangan Luna Maya dan membacakannya. "Mantan terindah," kata Paula sambil tertawa girang. Sementara itu, Nagita Slavina hanya tersenyum melihat reaksi keduanya. "Ini harus jawab jujur. Kayaknya aku tahu deh," kata Paula sambil tertawa. "Siapakah?" "Oh, siapa dia?" tanya Nagita Slavina penasaran. Alih-alih menyebut nama, Luna Maya justru memberikan jawaban yang clash. "Nggak akan jadi terindah karena sudah menjadi mantan," jawabnya sambil tertawa. "Kan pernah mengisi hari-harimu," kata Paula. "Aduh," teriak Luna Maya lagi. "Ya nggak apa-apa, kalau nggak mau sebut nama mungkin inisial," kata Nagita Slavina memaksa. "Inisial mah kita juga tahu, tapi nggak apa-apa," kata Paula. Namun Luna Maya tampaknya masih malu-malu membocorkan namanya. Kemudian Nagita Slavina pun mencoba mengajak Luna Maya untuk membuat pilihan agar lebih mudah. "Oke," katanya, "mantan itu kalau indah nggak mungkin putus. Ya udah, yang paling nggak fatal aja deh putusnya," kata Nagita Slavina. "Karena rata-rata mantan saya sudah bersama yang lain ya, jadi sudah susah," kata Luna Maya. "Tapi ini kan skala permasalahannya waktu putus," kata Nagita Slavina menjelaskannya. "Aduh, so sulit saudara-saudara. Aduh, kenapa nomor 8? Boleh nggak ngulang?" kata Luna Maya kesal. Namun hal itu ditolak oleh Nagita Slavina. "Pas aja boleh nggak?" kata Luna Maya lagi. "Nggak boleh dong, kan tadi udah menyetujui," kata Paula. Oke, gue takut panas dingin kalau jawab ini," kata Luna Maya. "Jangan by time, ayo," kata Nagita Slavina. Kemudian Luna Maya pun bersiap untuk menjawab. Sambil pura-pura batuk, ia pun menyebut nama Ariel. Ariel," katanya pelan. "Ariel?" tanya Nagita Slavina. Sadar jawabannya diketahui Nagita Slavina, Luna Maya pun langsung menutup wajahnya. "Tadi batuk, Ariel, gue pikir R," kata Nagita Slavina lagi. "Salah dengar ya? Tadi aku juga salah dengar, kirain RB," kata Paula. "Aduh, saya cuma menjawab pertanyaan. Saya bukan tidak move on, saya hanya menjawab ya," kata Luna Maya lagi.
Kemudian Nagita Slavina dan Paula Verhoeven pun kembali menegaskan kalau mantan terindah Luna Maya adalah Ariel Noah.